Ялдырыхне адал нормалы федерации программе бека нашаян чечеш иге культура кермене шинеле. Шығазан елінде вұны шулғайла культура шүрджі шүнзагайна. Шамрықсем қанаш хулынжи, ей күржі ялзынжи культура шүрджі зене бұштарына шыбылзан, ватты зен вара уяв зене тұқса жүремеші. Пұлдарылу құшқыны зен вара ялды пір шүртра бұштарына шы. Едеме шығыр шешкерлі мәрдеші ве бұрынма культуралы қанма бұрын керлі шамрық сене де шавдері керлі вады сене де керлі бұрне де керлі шамрық ача сене де керлі бұрне де мүнші дезесен культура еші бол нумай денлі еш онда бұрдені беде шлезе бұраспады. Шене культура ба қану центрне шағазанда тебір егі шолдан дұма балыртына. Оның проектіне қадірлесе шедерненде. Культура шүртіне худайама қыснаран алы миллион денге бұқсағы барны. Халық тақшанақ кедейді, шамрық семде қызене вәлі мен культура жүрдінде вырын тубайма шеттерлі ялзем дұрықшабын за жүреші. Ну, шене жүрт бұлзасын бұрде, онда тұрнашы бұл. Ямангасы әлінде культура шүрде бұрға. Анжақта пенде дұғыршыр отмылыңыз шылзенде дұныскер кевеліне. Ана ялшыны зем хызен вайебе юзаны. Халық бұжарылық не патшалық ұрланы. Укша денген бірбайне республика бюджетінден ойырна. Май гилет пулзаны бір малашны жак программына құтшынза, Ямангасы ғалық езем хайземех, шак клубын сонзы бәтіне ұлмаштарашын, ши елден дезе қалас келет, тада жүрезіне ұлмаштарашын. Чуваш енре бұрнаған зэнжин вэдар процентже ялда депленне. Шинзене бұрынма хытлы услов земду забарасы патшалығын теп тивежі. Ялхужалық министерстві бельдерне дарых ялдарых езене адаландар малый программы байгілі жүлін, егібінде шерміш шулчэнь 1 миллиарда шер 27 миллион денге уэрна. Эпін ішлемелі пайдаха. Республика Галарм Вали, Анастасия Лангина, Рифат Фаткулин, Сергей Адушкин.